Tsawra hkungga ai mungga hku na masum grup dum dan masha ni, yawng hpe a lu ai shana rai sai ngu na shakram dat ai. Dai na, tinang nang nga shara kaw nna, nbung zinghkri hpe mungga dawdap shatai let, rau sha Karai Kasang a mungga hpe jawm myit mang lu na matu, manga lang na shakawn kungdawn kaji 11, 12 hpe jawm myit mang n-gun la ga, ngu nna, nu wa hpunau ni hpe ga saw lachyum dat ai re. Chyum laika hpe chyawm na la ga. Manga lang na shakawn kungdawn kaji 11, 12 hpe hti na nngai. Nang hpe shamyet shanat ai ni nlang kabu gara nga mu ga. Nang shanhte hpe maga da mu ai majaw, tutnawng e kabu jahtau nga mu ga. Na a mying hpe tsawra ai ni mung, nang hta sharawng awng nga mu ga. Kaning rai nme law, nang gaw dinghpring ai wa hpe shaman ya nga ndai. Yehowa e, nang shi hpe chyeju hte n-gang zawn kawan da nga ndai. Kamsham ai ni hpe Karai Kasang a makawp maga ladat gaw grai law ai ngu hpe, anhte chye na da na matu ahkyak ai, kyu hpyi ga. Karai Kasang, mungga kanawn mazum grup dum nta masha ni, nbung zinghkri ntsa kaw mungga dawdap shatai nna, wenyi sak hkrung lam gaw gap la na chyeju lu la ga ai. Kaw na la na, na mungga gaw anhte sak hkrung lam hta lama ma gaw gap la hpa shabyin ya mi, chye na shangun mi. Mungga Madu Yesu a mying ningsang hta akyu hpyi ap nawng ga wa Karai Kasang e. Amen. Karai Kasang gaw dinghpring ai ni a n-gang, dinghpring ai ni hpe shaman chyeju jaw ai, dinghpring ai ni hpe galoi mung makawp maga ai ngu ai hpe ndai Chyum daw hku na anhte chye na la ai. N-gang ngu ai gaw hpyen wa a gasat gala ai hpe n hkra na matu makawp ai ninggang rai nga. Karai Kasang gaw kamsham ai ni hpe makawp maga ladat grai law ai, kamsham ai ni hpe bau maka ai, jaw lu jaw sha ladat law dik ai. Dai majaw Karai Kasang kaw nga ladat gaw galoi ma n ma ai, htum ngu n nga. Karai Kasang anhte hpe makawp maga ai ni sanit ngu ga, Myen hku nga yang, ဘုရားသခင် ကျွန်တော်တို့ကို ကွယ်ကာ မစတဲ့၊ ကျွေးမွေးတဲ့ နည်းစနစ်တွေ မြောက်များစွာရှိတယ်၊ ဘယ်တော့မှ မကုန်ခန်းဘူး ngu ai rai nga. Tsun majaw Karai Kasang a makawp maga anhte hpe jaw lu jaw sha ai lam woi ai ladat gaw galoi htum ngu nga, shi a ladat grai law ai ngu hpe, dai ni anhte shawng nnan chye na da na matu ahkyak ai. Ga shadawn nga yang, Daniela hpe gaw, htaw hkanghkyi lawng kaw kabai bang gaw, ya ndai hkanghkyi lawng kaw kabai bang grau hkrum ai rai timung, hkanghkyi ni a n-gup hpe shakap shaja kau na, dai ladat hpe Karai Kasang jai lang ai. Hkanghkyi ni hpe sat kau ai n re ai Karai Kasang gaw, hkanghkyi ni hpe n sat kau ai. Hkanghkyi ni hpe sat kau tim ai Daniela hpe n kawa sha na matu hkanghkyi ni hpe kalang ta dai kaw sat kau tim ai Karai Kasang. Rai timung, dai ladat hku n lang ai sha, hkanghkyi ni Daniela hpe n lu kawa sha u ga nga nna, hkanghkyi ni a n-gup shakap shaja kau ya, dai ladat jai lang ai. Daniela manang ni, Shadrak, Meshak, Abednego ni mung, wanhtung kaw jahkrat bang kau hkrum ai marai masum. Rai tim de, wanhtung kaw marai mali hkawm taw hpe hkawhkam wa mu ai. Wanhtung kaw mana maka, wan nsa ja la ai kaw jahkrat bang kau hkrum timung, Karai Kasang shi nan dai wanhtung kaw rau rai nna, shi hpe kamsham ai dinghpring ai, shi a kashu kasha ni hpe wan hkun nsa bat pyi n manam hkra, makawp maga la ai Karai Kasang re. Dai hpe dai ni anhte chye ra re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, ndai flag ngu ai masha langai mi a lam hpe ngai kachyi mi tsun dan mayu ai. Ndai kamsham ai la wa re. Rai gaw, hpyen ni shi hpe shachyut ai. Ndai kamsham ai la wa langai mi hpyen ni hte hkrum nna, hpyen ni shi hpe shachyut yang gaw, hpyen ni lata kaw na lawt na matu hprawng mat wa. Hprawng mat wa yang, nam mali de hprawng mat wa shaloi, ndai nlung lungpu hku langai hpe mu nna, dai lungpu hku de hprawng bang mat wa. Nang gaw ndai flag ngu ai la wa gaw, dai lungpu hku de hprawng bang wa ai shaloi, Dai lungpu hku mahka gaw, ji gram kaba langai mi, ji gram tsip galaw kyi nna, shi mung jaji rai nna, grai shakut galaw taw nga dai ji gram kaba langai mi. Rai gaw, ndai flag ngu lawang kalang ta hpyen na lata kaw na lawt hkra ngu nna, dai lungpu hku de kalang ta kagat bang wat wa, kagat bang wat wa hte gade nna manit shi daram rai jang, dai ji gram kaba mung, lungpu hku mahka gaw, kalang ta tsip mahkra tsip shangut shakre kau sai. Dai lungpu hku dai gaw, ji gram tsip pat rap rai mat sai. Rai gaw, hpyen ni hkan shachyut du wa shaloi, lungpu hku dai de mi re kun ngu na yu dat yu shaloi, hku mahka gaw ji gram tsip pat rap rai taw nga shaloi, ndai gaw n mai byin ai. Ndai gaw shang ai gaw n mai byin ai. Ya nang ji gram tsip pyi gaw n hten ai, dai majaw ndai gaw shang ai gaw n rai na re ngu nna, hpyen ni gaw dai gaw na taw kaga lam de yawng mat wa. Rai gaw, dai kamsham ai flag ngu la wa gaw, dai lungpu hku gaw rawng nna, hpyen ni lata kaw na lawt mat ai. Aten grai na ai shaloi, bai pru wa nna, Karai Kasang hpe shakawn ai. O Karai Kasang, nang gaw ji gram tsip hpe mung wa hpang zawn re nna galaw ya lu nga hka. Karai Kasang she galaw na nga yang, Karai Kasang she makawp maga na nga yang, ji gram tsip a dai sumri sha pyi gaw naw, wa hpang zawn rai nna shim nga a hka, ngu nna shi grai shakawn ai. Dai majaw, maga mi de bai shi myit ai gaw, Karai Kasang n makawp maga yang, gade ngang kang ai wa hpang rai timung, run mat, hten mat, daw mat, sa mat, chye nga a hka, ngu nna Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai mat wa. Dai majaw, tsawra ai grup dum nta masha ni, dai ni Karai Kasang anhte hpe makawp maga, anhte a n-gang ngu na tsun ai gaw, dai hte bung ai. Ya dai ni hpyen gasat ai, majan baw taw nga ai myu sha ni, daw hpyen man gaw rai nga, ya ngai nan mung nang hpyen ni nga gaw rai nga, na hpyen makau gaw rai nga, mu taw nga, karum ya taw nga htu. Hka karum shingtau ai lam ni law law galaw ra nga. Rai gaw, anhte a n-gang ngu ai gaw, Karai Kasang anhte kamsham ai ni hpe karum la na, makawp maga la na ladat ni, Karai Kasang kaw law dik hkra nga ai ngu hpe nang kam. Anhte bawnu hte Karai Kasang makawp maga la na lam hpe hkum sa dawdan, hkum sa shingran, Karai an hkum sa ndai shingdaw, Karai Kasang kadai hpe gaw gara hku makawp maga la na, kadai hpe gaw gara hku jaw lu jaw sha na, kadai hpe gaw gara hku na makawp maga la na ngu, Karai Kasang gaw law dik ai lai ladat ni, mahkrun ni, Karai Kasang gaw grai law ai. Dai hpe dai ni anhte kam na matu grai ahkyak ai ngu hpe tsun dan mayu ai. Rai gaw, ndai ga shaka dingsa prat hta 2 Hkawhkam laika daw ba 4, kaji 1 kaw na 7 kaw, gaida da mat ai magam gun jen langai a dinghku hpe Karai Kasang makawp maga lam hpe yu, Karai Kasang jaw lu jaw sha lam hpe mung yu ga. Ndai gaw myihtoi nta ni rai nga, dai myihtoi gaw si mat ai, jau jau si mat ai, rai gaw madu jan hte ma lahkawng ngam kau da, hka kap ai, rai gaw masha ni hpe hkan lu jaw na kasha lahkawng hpe sa rim woi la na, hka shaprai na matu, hka matu, hka wa na matu, n lu majaw kasha lahkawng hpe sa la kau na, rai gaw, ndai myihtoi jan gaw, Elisha ngu ai Karai Kasang masha kaw sa na sa tsun dan ai. Sa tsun dan ai shaloi Elisha gaw, na nta gaw abaw nga ta ngu san ai shaloi, namman tau langai sha nga, dai hta lai na hpa n nga ngu na tsun dan ai. Elisha gaw hpa tsun a ta nga, dai gaida jan hpe wa, na htingbu htingpyen kaw nga yam mahkra wa shap tawn da, mahkra lu shap ai daram shap tawn u, shap tawn na dai gaw namman ru bang u. Rai gaw, Elisha tsun ai hte maren gaida jan wa galaw, yam law law gaw, namman ru bang ai, ru bang ai, hpring, mahkra hpring. Namman wa n hkyet hkraw, yam gade gaw ru bang hpring kabrat tim n hkyet hkraw. Rai gaw, yam kaga n nga sani ngu na kasha ni hpe san yang, kasha ni pyi n nga mat sai, hpring mat sai nu ngu ai madang rai nga. Rai gaw, Elisha kaw bai sa tsun dan ai gaida jan, kaning di na ta? Nang tsun ai hte maren nta ting kaw yam shap tawn da, yam hta namman hpring sai, ngu sa tsun dan ai shaloi, Elisha gaw, wa su, wa nna, dai nang nu jaw ra hka hpe, dai namman dut na wa u, nga mai gaw, nan nu wa ni asak bau na matu, dinghku kata jai lang na matu, lang mu, ngu na tsun dat ai. Tsun mayu gaw, magam gun dum nta, Karai Kasang a kashu kasha ni hpe Karai Kasang makawp maga ladat gaw grai law ai, makawp maga ai ladat ni, mana maka, masha myit nyan hpaji hte n dang chye da hku na Karai Kasang galaw tawn da ngu hpe chye na da. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte sak hkrung lam hta, Karai Kasang kasha tai nga ninglen, hpa baw lu na, hpa baw sha na, hpa baw galaw na ngu ai hpe grai tsang n ra, mungdan hten bya taw nga, mungdan kata gaw nang ngai shingbyi nga timung tsang n ra, Karai Kasang nang hpe ngai hpe shalawt la na, makawp maga la na, Karai Kasang gaw ladat law dik hkra nga, dai ladat hpe anhte n mu lu ai, n chye lu ai, tau n lu nau ai, rai tim, Karai Kasang gaw dai ladat ni nga, dai hpe dai ni anhte kam ra, ru yak jam jau hkrum wa ten hta, si hkrung si htan hkrum wa ten hta, Karai Kasang gaw anhte hpe ladat shi tawn da ai, shi chye tawn da, shi kaw nga nga, dai ladat hte anhte hpe hkye mau ai la na, anhte hpe makawp maga la na, anhte hpe jaw lu jaw sha nga na, dai ga ndat hpe dai ni anhte kam ra re. Dai majaw, grup dum nta masha ni, yak hkak tut dang taw nga ten hta, anhte gaw Karai Kasang maga de gwi gwi tsap na matu ahkyak dik ai, Karai Kasang hpe n shut n hpyit na matu ahkyak dik ai, Karai Kasang man kaw na lam n dam mat wa na matu ahkyak dik ai. Karai Kasang man kaw dinghpring nga yang, Karai Kasang a ga hpe madat nna mungga ndat kaw noi nga yang, mungkan hten mat wa ai rai tim pyi naw, Karai Kasang anhte hpe makawp maga la nna, ladat gaw grai law ai re majaw, anhte shim lum nga lu na re, ngu ai hpe, dai na de, mungga ga baw mung, Karai Kasang makawp maga la ai ladat ni grai law ai ngu hpe chye na yin la nna, ndai myihtoi kun-gu dum nta masha ni hpe Karai Kasang gara hku jaw lu jaw sha ai, daw Daniela, Shadrak, Meshak ni hpe Karai Kasang gara ladat hte makawp maga ngu ai hpe chye na mu mada nna, anhte prat hpe mung, dai Madu hta myit dik myit hkut ai makam hta matut na tsap ga, ngu nna, grup dum nta masha ni hpe mungga gadun hte ga saw n-gun jaw nngai re. Na la, nu wa hpunau ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Amen, amen. Grai chyeju kaba sai. Dai na na Madu jaw ya chyeju nhtoi shana, Karai Kasang a sak hkrung ai tengman ai mungga madat hkam la lu sai majaw, Karai Kasang hpe chyeju ndang chye tsun hkra shakawn ai law. Wenyi malu masha woi hkam la sai hkungga tsawra ai sara hpe mung, grai chyeju dum ai Karai Kasang grau na shaman ya u ga law. Sara hte dum nta masha ni mahkra ntsa de, Karai Kasang a shaman ai kata hta nga mu nga mai hkungga shaman chyeju hkam la lu mu ga. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai law, dai na mungga hte hpang jan sakse hkam n-gun jaw ya, sara kaba hte nta masha ni yawng a ntsa Karai Kasang kaw na gaw htum ai shaman chyeju hkam la u ga law. Amen.